Tere tulemast kuulama Eesti Keele Instituudi keelehäälingut. Lisaks sellele, et kõneleme igapäev eesti keeles, loeme me ka uudiseid eesti keeles. Tööle jalutades silmame näiteks erinevaid reklaamplakateid, mis ajavad meid segadusse, panevad naerma, võib-olla vahel isegi nutma. Just tänases saates me räägimegi avalikust keelest. Mul on hea meel tervitada sinna stuudios kahte ajakirjaniku, Eesti Ekspressi ajakirjanike Grete Lehepuu ja Eesti Päevalehe uuriva toimetuse ajakirjanike Martin Laine. Tere tulemast! Tere! Tervist! Hiljaaegu Eesti filmi- ja teleauhindadel pärjati parima intervjueerija tiitliga Mirko Ojakivi ja hiljutises artiklis Mirko mainis seda, et ajakirjaniku amet on selline amet, kus kõigil on arvamusi selle kohta, et kuidas peaks ajakirjanik olema, kuidas küsida, mida küsida, millest rääkida. No teie enda töös ilmselt puutute ka sellega päris palju kokku. Oh jah, see saade siin kahjuks ei võimalda nagu täies ilus võibolla viimast kirja, mis ma postkasti jõudis tsiteerida. See on võibolla ka nagu ekstreemsem üks näide, et ja inimestel on reliefsed arvamused ja tegelikult on neid vähe. No õnneks, et ma ei tea, kuidas sulle, aga mul imekombel, kui ma olen isegi, ma ei tea, väga nagu tundlikel teemadel kirjutanud alates mingitest kliimamuutustest, kuni ma tea, kas või mingi võrdõiguslikkuseni võiks arvata, et inimesed nagu kuidagi tulistavad kohe selle peale ajakirjanikul isiklikult ka, aga õnneks väga ei ole juhtunud. Aga no ikkagi enamasti öeldakse siis, et tea, kas see teema on üldse vale või et sise asjast aru või need asi. Sa praegu räägid muidugi inimeste tagasidest ajakirjanikule, aga kui ajakirjanikud ajakirjanike vahel, et, et kindlasti ajakirjanik on üks suuremaid ajakirjanduse kriitikud või ma ise tajun, et minu töö üks igapäeva osa on analüüsida ka ülejäänud ajakirjandust ja noh, kui tihti sa tunned nagu pettuvust, mis sa, selles, mis sa näed või sa tunned rahulolematust või sa tunned mingisugust et mina oleks teinud teisiti ja samamoodi isegi nagu meediumite vahel, et kas teles keegi intervjueerib kedagi, midagi häirib või midagi, et ja kindlasti teised vaatavad sinu tööd samamoodi ja kindlasti on siin mingisugused nii-öelda koolkonnad või teatud mingid väärtused, mida teatud ajakirjanikud teevad ja teised ajakirjanikud ei tee. Mirko Ojakivi kindlasti väga-väga väärib seda tiitlit. Mõmest on viimase 3-4 aastaga kuidagi eriliselt õide puhkenud. Ja see, et teles lubati, oli hästi õige käik. Et, ja, mul on üli hea meel ja väga tervitan Mirkat. Aga meie täna räägime siin saates rohkem keele perspektiivist, sellepärast, et keel on üks ajakirjanike põhilisi töövahendeid. Keelt me ju kasutame igapäevaselt ja selles töös ka. Kuidas siis on, kas ajakirjanik on rohkem kirjanik või selline protokollija, kes märgib üles selle, mida teised inimesed ütlevad? Sõltub loost, et kui uudisajakirjanik on pigem nagu protokolli, et seal sa edastad ju faktid, et kes ütles, mida ütles, kus ütles või õigemini, et mis juhtus, miks juhtus. Ekspressis, et Ekspress on selline hästi kummaline väljaanne, et kui teda, ma mäletan, kui ma ülikoolis pidin tegema väljande analüüse, mäletad, Martin Marju Lauristini aine oli see veel. Parah, ja loosi tahtel mina sain Eesti Ekspressi, mis mulle tundus, et noh, uuriva ajakirjanduse lipulaev on ja see nagu slogan oli mul meeles. Ja ma hakkasin siis tegema analüüsi selle põhjal, et kuidas sa jaotad nii-öelda kollast ja valget meediat. Ja ma sain järjest ja järjest linnukisi sinna kollase tulpa. Ja ma olin täiesti šokeeritud, mis asja Eesti Ekspress on kollane väljaanne. Aga samas on ja me kirjutame väga palju nii-öelda valgetel teemadel, korruptsioon, majandus, poliitika, ühiskonna elu. Aga samas jällegi Ekspress algusest peale on ennast positsioneerinud sellise lustaka keelega, lustaka tooniga, kelmikaga. Et kunagi Hans Luik ütles, et see meie nagu deviis peaks olema, et kõigil pasunasse ja võrdselt. Ma arvan, ma ei nõustu temaga otseselt, et,
ma olen nõus selle võrdsuse poolega, et ei, noh, ajakirjanduse ees üldse ei peaks olema mingisugust hierarhilist eelistamist ja ei olegi, ma julgen öelda Eestis. Ja, aga seda pasunasse panemist, no võt sellega võib nüüd vajalda, et kas meie põlvkond on pehmamaks muutunud või pigem on see professionaalsus lihtsalt juurde olnud, et ajakirjanikuna, no sa ikka oled inimene, sa pead olema inimlik, et sa ei saa päris raiuda ka keeleliselt, on ju. Et sa positsioneerid ennast sellega väga agressiivseks ja ega keegi tahas kui rääkida siis enam ka. Ja kindlasti Ekspressi tekstid ja selline suurim kriitika võib ka olla see nii-öelda objektiivsuse piiri kompamine, et kohati Ekspressis võib-olla tekstid võivad olla üsna subjektiivsed ja võivad olla väga tugevalt värvitud sellest, milline see autor selle teksti taga on ja sa pead tihti Ekspressi lugedes seda ka isegi teadlikult mõtestama. Okei, et see on selline autor, tema kirjutabki niimoodi. Et kui ülikoolis õpetatakse ajakirjanik, siis õpetatakse meile kahes kriteeriumis, eks ole. Üks on see, et keel oleks korrektne, väga karmilt, iga koma koht võtab sul punkti eksemil maha. Topelt tühik ka. Ja, isegi topelt tühik. Ja teine on siis jah see, et su tekst oleks nagu nii neutraalne, et iga isegi väike värving, iga hinnang, et see oleks, nagu sellel oleks allikas juures, et tema ütles seda nii või siin kirjutati niimoodi, et sina ise ei tohi tulla ühegi järelduse, ühegi hinnangu peale, nagu autorina. Aga miks niimoodi ajakirjanduse tudengid õpetatakse on mitte see, et nad peavadki niimoodi kogu elu kirjutama jääma, vaid see on nagu see nii-öelda lähtekoht, on ju. Et see on selline kese, millest nagu lähtuda, aga kindlasti karjääri jooksul mina ise kohe kindlasti teadlikult olen sellest nagu kaugemale liikunud ja kirjutan ikkagi, näen ennast ikkagi sellise kunstiinimesena või kirjanikuna, kelle enda selline loovus on ka selle teksti koostamisel päris oluline. Et sa tahad, et tekst oleks nauditav lugejale ka? Just ja see, et seal on tajuda minu nagu käekirja või kohalolekut ei ole minu jaoks nagu probleem. Aga selles, aga kui inimene peab lugejana olema teadlik, et see võib olla ei ole siis ka kõige nagu objektiivsem, nagu 100% objektiivne. Aga mina nagu üritan olla objektiivne, mitte nagu keelelised mõttes või selles mõttes, et kui palju värvi või mida on, vaid objektiivne selles mõttes sa pead olema. Sa ei pea olema neutraalne, sa pead olema aus. Sa pead olema kõikide osapoolte vastu aus. Aga keeleliselt minu mõttes sa saad ikkagi mängida, et samamoodi me näeme mingi Reutersi, mingisuguseid, no need kõige neutraalsema keelega ajakirjanikud ongi tihti need mingid BNS-id, Reutersid, mm-hmm. Sõks, et uudised põhimõtteliselt uudistele, eks ole. Aga siis näedki, et Reuters kirjutab kuskil, et meil siin Ukrainas on referendumid ja seal otsustati, et 98% toetab Venemaga ühinemist. Et nii neutraalselt kirjutatud, et igasugune see kontekst on nagu lihtsalt ära kadunud nagu kogu selle teksti juurest. Eks siis isegi sõike, nagu paaniline neutraalsus võib olla isegi kajulik, nagu sa võid sellega, kui sa ei anna konteksti juurde, siis kui sa ütle, et, nagu, et see olukord on ebaaus, et see olukord on ebaõiglane, et siis ongi, noh, sest ongi tulemus selline, et sa teed kahju oma neutraalsusega. Aga kas sa ei pane võib-olla lugejale natuke liiga suurt vastutust, kui ta peaks aru saama, et mis on iga erineva ajakirjaniku stiil ja kuidas sealt täpselt läbi lugeda siis? Ja et see võiks olla tekstiliselt ka ja tajutav, et sa tajud, kui sa loed, sa saad aru, et kui keegi kasutab palju omadussõnu, metafoore, kujundeid, siis see tekstiliselt ju tajud ära, et see ei ole nagu tavaline tekst. Aga kas tava inimene tajub selle ära? Irooniat tajub näiteks kindlasti. Meil oli selline, ja aegelt uuesti nagu tuleb see rubriik taas, on nagu tubli inimene. Ja me kasutame seda juhtudel, kus me oleme faktides kindlad, et see inimene tegelikult on paras suli või teinud midagi, mis on noh, moraalses plaanis täiesti väär. Aga et seda edasi anda, või ütleme, ta ise seda ei tunnista, nii, aga seda edasi anda seda absurdsust, siis sa kirjutad selle nii-öelda jutumärkides tubli inimene formaadis, eks tegelikult sa ilgud on ju selle olukorra üle ja selle inimese üle, aga sa teed seda intelligentselt. Nii. Ehk siis sa kasutad keelt nagu meediumina ise enesest, on ju, et edasi anda seda low pointi.
Ma jäin mõtlema selle peale, et jah, on olnud juttu küll, et Ekspressi nagu ajakirjanikud, et neid nagu tuntakse mingisuguse stiili poolest. Ma arvan, ma ise ei tunnud neid küll stiili poolest, kui ma alles selle maailmaga tutvuma hakkasin. Ja ma ei tea, kui palju nagu uutest peale kasvatest ajakirjanikest, et kui palju meil on tegelikult aega seda stiili luua. Et kas see on kaduv nähtus või on see asi, mida otsida ajakirjanikest tekstidest nagu edasi ka? Kui me räägime Ekspressist, eks, või sellest, kas inimesed saavad aru, see olenebki ju sellest meediumist ka. Nii, osades meediumit ajakirjanikud saavad katsetada oma stiiliga, oma niimoodi, nagu mina kirjutan tänapäeval tekste nii, et ma põhimõtteliselt peast nagu panen asjad kirja, et ma nagu võtan materjali kokku kõik asjad ja siis ma nagu sünteesin kokku ja kirjutan peast teksti valmis ja siis kontrollin tagant järele kõik need faktid üle. Et, aga see tähendabki seda, et see tuleb kõik minu seest või nagu läbi minu sellise prisma ja samal ajal sellises klassikalises ülikoolis õpitud nagu sellest robotlikus sellises protokollimises, mida mõnikord mõnes kontekstis peabki tegema, kui see olukord on nii tundlik, et sa ei saa üldse midagi sinna juurde nagu omalt poolt lisada. Neid olukordi on. Aga mõtlen, et selle stiili arendamiseks ma pidin töötama maakonnalehes, kus mul oli palju vabadust olla nii-öelda kujundaja selleks, nagu milline ma tahan, et see leht oleks, et seal oli maakonnalehes, see väikse lehes oli palju nagu vabadust otsustada ja muuta seda suunda sellel ajalehel endal. Postimees tunne, et kuna me töötasime nii-öelda uurivas toimetuses, siis seal oli jälle ka pikkade lugude jutustamise oskust oli võimalik arendada. Aga kui ma oleks tervesel aja näiteks Delfi või Postimehe esiuudised teinud või pressiteated üles pannud või päevauudised teinud, siis see nii-öelda protokollimise stiil on ka selles osas kõige efektiivsem, et on nagu paika pandud mudel, sa paned jupid sinna sisse ja seda toodad niimoodi ka kiiresti. Uudiseid, et see olenebki kus sa paresega töötad, kui ja mis on see kanal ja ka lugeja perspektiivis oleneb, mis on see kanal ja lugeja ootabki erinevatelt kanalitelt ju erinevat tekste ja Ekspressist ta võibolla ise ei suuda seda sõnastada, mõtestada või mis talle seal meeldib, aga talle meeldib, et need tekstid on hästi kirjutatud, aga tegelikult see võibki tähendada seda, et nad on ka pisut subjektiivsed, pisut värvi rohkemad kui keskmine tekst või lustlikumad või täis, ma ei tea, sitaat sõnu, slängi, mis iganes. Et... No kahtlemata selles mõttes on see libe tee kindlasti, et sa saad hakata seda värvi lisama, kui sa oled piisavalt oskuslik mingiks hetkeks on ju, et esialgu absoluutselt peabki õppima neid ABC, et kuidas sa seda uudist kirjutad, tagurpidi püramiid, hästi ranged reeglid ja ma mäletan nii hästi, see oli minu jaoks, nagu mulle tundus nagu pühaduse teotamine, kui ühe esimese loo, minu toimetaja Toomas Vabamägi, tervitsed talle ka, ta on päris range toimetaja, aga ta on nagu õiglane minu arvates ja ma kirjutasin seda samamoodi, et iga lause peab olema nagu viidatud, et kust see lause tuli, et see ei ole, need faktid ei tule minu kuskilt peast, on ju, need on mingist allikast pärit ja näiteks, et sitaat, et kui üks lõik räägib on ju sellest, et mida Martin Laine on öelnud või teinud, siis ma panen ühe sitaadi, siis ilmselgelt see on Martini sitaat, on ju, aga mina ka viitasin, et ütles Martin teisipäeval, toimetub selle peale, et ära koorma teksti. Me ei pea iga lause taha nagu teadustöölikult viitama on ju seda, et kes mida teeb. Ja minu jaoks tundus see täielik kõigi reeglite rikkumine ja et siin surebki see õiglane ajakirjandus on ju kohe ära. Aga tegelikult see kõik taandub tõesti loo jutustamisele ja selle teksti mõistmisele ja lihtsusele. Ja sa esiteks ehitad mingisuguse narratiivi, et sa mõtled alati, okei, kus ma oma lugu alustan, mis on see nagu head startipunkt, enamasti sa alustad mingist väiksest detailist, sa zoomid kuskile sisse ja siis üldistad hiljem on ju. Madis Jürgen on õpetanud, et iga lõik peab algama mingisuguse rosinaga. Et iga lõigu esimene lause on selline, et sa mõtled, oho, miks ta nii või kus see siit edasi läheb. Et sa pead leidma mingi tasakaalu ja sellest, et see asi oleks hästi mõnusalt, hästi lihtsasti tarbitav, sest
no üks asi sa tahad lugejat ja noh, üldiselt demokraatiat on ju hästi teenindada, aga teiseks ka lihtsalt tõestada, et miks tasub ühte või teist välja nüüd lugeda. No, kui nagu sellest kinni haarata, et mis protsess selline on, kus võetakse teksti lühemaks või tsitaadid muudetakse näiteks mitte tsitaatideks, siis kui küsida, et kas me oleme protokollijad või kirjanikud, me oleme ka tõlgid. Et näiteks pressiteates, kui sa võtad mingi väga kantseliitliku pressiteate ja tõlgid selle inimestele arusaadavasse keelde, siis see ongi ka ajakirjandus. Aga see eeldab jälle subjektiivset lähenemist, et mida nad võisid mõelda, kui nad ütlesid, et siin teostati neid detailplaneeringus ette nähtud mingisuguseid toiminguid. Et siis, teostati toiminguid. No, tehti asju plaani järgi, eks ole. Ehitati, planeeriti, no, need tegu sõnu on hästi palju, aga millegi pärast meil tähaks teostatakse asju. Jah, et see kantseliit on mind alati närvi ajanud ja ma arvan, et väga palju seda ajakirjanik ajab ja üks kust see teksti üldse kirjutamine algab ongi sellisest lihtsustamisest inimesele, sest sa pead nagu kirjutama samaaegselt maailma kõige targematele, maailma kõige rumalamatele inimestele ja see tihti tähendab ka seda, et asju tuleb tihti labaselt kokku võtta, mis võib viia muidugi sellene, et need, kes teavad asjast väga palju või on harjunud oma erialas nägema neid nii-öelda konstruktsioone nagu keerulisemalt, siis nemad arvavad, sina oled rumal, sa oled loll ajakirjanik ja sa ei tea üldse, millest sa räägid. Grete, sina oled ju päris palju tegelikult ka teadusteemadel kirjutanud ja teadlased sageli tahavad just nimelt väga keeruliselt rääkida väga oma spetsiifiliste terminitega. Kuidas siis teha niiviisi, et teadlane ka lõpuks rahule jääks selle looga või kas üldse peab tegelikult rahule jääma? Kompromiss on vist see lõpuks see sõna, aga kõik algab ja siin ma nüüd astun välja, et mis me oleme saanud kirjanik, protokolli ja tõlk ja nüüd ma olen siis kommunikatsioonijuhi ametisse ja selle mütsi panen pähe, eks kõik algab ikkagi ootuste juhtimisest. Ehk siis, mis tahes loovi allikaga ma töötan, ma ikkagi püüan talle kirjeldada ära, mis nüüd siis sellest, enne seda, kui me üldse intervjuud näiteks tegema hakkame, et mis sellest jutust edasi saab ja kuidas see intervju kulgeb ja siis ka, et kuidas see lugu valmib ja mida temal on oodata, et esiteks, et kõik jutt kindlasti ei lähe sisse ja noh, siis kui me hakkame teadusest rääkima, siis ma ütlen ka, et kindlasti ma pean tegema lihtsustusi, et ärge siis pahandage ja et kui tundub, et mõni asi on lihtsustatud üle või lihtsustatud niimoodi, et ta tegelikult on noh, siis väänab seda fakti või väänab seda mõtet juba, et siis andke teada ja leiame mingi lahenduse. Ja enamasti ikka leitakse, aga ja ma olen saanud tagasi sideks ka loo, mis on täiesti punaseks tehtud ja täiesti ümber kirjutatud ja palju keerulisemaks kirjutatud. Kindlasti on ta teaduslikus mõttes täpsem, aga siis on minu asi see iga kommentaar ette võtta öelda. Ma ei kirjuta seda nii sellepärast, et lugeja ei saa aru sõnast substraat, ta saab aru sõnast muld. Et see ei ole nagu ärge kartke seda lihtsustamist, et mõelge, et inimene peab aru saama sellest, mida te ütlete talle. Ta oma päeva toimingu keskelt tuleb lugema seda lugu. Ta ei ole absoluutselt varem mõelnud muldadele või substraatidele, et et me peame mingisuguseid nagu sümbolsõnu teinekord kasutama või märksõnu. Ja see mulla ja substraadi näide on tegelikult Marju Himmalt pärit, et tema ükskord ma väletan iskus karvu peast. Pidi maid jagama natuke selle teemaga. Tegelikult on nad erinevad asjad nõks, aga lugejale muld on muld. Et nagu teadlased arstid vähemalt on ühed keerulisemad allikad, kellega koos töötada, sest nad täiesti nagu tahavad kõike kontrollida, tahavad kõike üle lugeda, tahavad kõike ära parandada ja see, et kui sul nagu saadad kellelegi teksti, mida mina teen väga harva, sest ma tean, kuidas see tavast lõpeb, et kui saadad kellelegi teksti üle lugeda ja siis saad tagasi, siis ta üritab seal mingi keelelisi parandusi ka teha, vaata, kus ta paeb sulle, ma ei tea, asutuste nimed paneb suure tähega või paneb sinna koma, kus seda tegelikult nagu vaja ei lähe või muudab mingi tegusõna sünonüümiks, mis on täpselt samasugune, et seda näeb ka väga tihti, et juba näed, et üks inimene tahaks su tekstis juba nii palju asju ära muuta, eriti kuna see tekst puudutab teda ennast. Ja siin võibolla
kõigile tulevastele intervjueeritavatele, et me pahapärast ei aja oma jonni. et mõned asjad me laseme läbi ja mõned asjad me ei lase läbi punkt sellepärast, et ajakirjanikule ja toimetusele jääb viimane sõna otsustada. Mis on see filter, kust mingid tekstid läbi lähevad, mis on see parim valik, kuidas selles väljaandes seda lugu jutustada. Ja mõnikord see tõesti, see tundub tobe, et kas ma ütlen nentis või sõnas, et kas ma ei võisi seda arsti soovitust läbi lasta, et võibolla ta ka lugejana vaatas, sest mulle meeldis, kui sinna oleks kordusi vähem või oleks suurem variatiivsus mingites sõnades. Aga see taandub ikkagi kõik asjal nagu ajakirjaniku autonoomia ja ajakirjanduse iseseisvus ja iseteadlikus ja see ei ole ülbus, vaid see on põhiprintsiip, millest me teinekord väga väikestes asjades ka kinni hoiame. Ja see lõpeb see sellega, et kas ajakirjanikul on õigus küsida ja vabadust küsida ja vabadust valida oma teemasid. Ajakirjanduskeele puhul ilmselt mängib hästi palju rolli ka, et mis žandrisse see lugu kuulub. Greete enne mainis ka, et lihtsustatult jagatakse ajakirjandust valgeks ja kollaseks, kus siis valge on selline hästi neutraalne, võibolla kohati kuiv, kollane jällegi selline meelelahutuslikum. Aga žandrite puhul lisaks uudisele on meil sellised olemuslood, persoonilood, kus tegelikult saabki palju julgemalt keelega mängida ka. Aga kuivõrd teile tundub, kuidas inimesed ise saavad aru nendest žandrist? Rillistest erinevustest? No pessimistina ütleks, et ei võibolla mitte. Sest kahjuks on ka see, et paljude jaoks Postimees ja Delfi on üks ja sama. Et ajakirjandus on kõik nagu üks sõike morfne asi ja vahet ei ole, mis kanalis see värk tuleb, see kõik on ajakirjandus või kõik on meedia. Ma ei tea, teadlikumad lugejad võiks saada aru või selleks me ju paneme ka sinna rubriigid kirja, et see on reportaaž või see on arvamus ja see on uudis. Laias laus äkki ikka saavad, aga ma arvan, keegi, kui sa lähed küsima tänava pealt, et nimeta mul ajakirjandus žandreid, ma ei tea, kas see osatakse öelda nii. Aga kas peavad oskama üldse inimest öelda? Ma olen nõus sellega, et tänapäeval saavad inimesed oma sisu portaalist. Ja portaalist sa võid peale klikkides sattuda väga erinevate ajalehtede, väga erineva sisuotse. Rääkimata sellest, et lihtsustatud ajakirjandus žandrid võib-olla päris elus tegelikult ei käest, et on veel sellised segud olemas, eks on sellike reportaasilaadne, ma ei tea, olemusloolik uudis, et seal on võimalik veel miksida need asju kokku ja võibolla kõikidest nendest nüantsidest ei peagi aru saama, et tuleks aru saada, kas sa naudid seda või mitte, aga muidugi see, et tekstis on nagu ajakirjaniku perspektiiv oluline ja kujundab seda teksti ja seda, kuidas sellest tekstist aru saada, et selle võiks nagu lugeja ära tajuda. Aga kas ta seda alati tajub, ma ei ole kindel, eriti veel, et meil on ka tekinud alternatiivmeedia kanaleid, mis on ka ülisubjektiivsed tekstid kõik. Matkivad ajakirjandust, aga seda ei ole mitte. Ja rikkuvad nagu neid kõiki neid objektiivsus ja subjektiivsus reeglid, inimesed ei saa aru, et järelikult nad ei saa väga hästi aru, kui need asjad nagu töötavad ja kui neid võetakse võrdväärsena sellega, mis ajakirjandus ilmub. Ja samal ajal võibki juhtuda, et ka ajakirjandus ilmub sellised tekste, mis on oma kvaliteedilt umbes samasugused nagu need alternatiivmeid ja kanali omad. Ideaal peaks olema ju see, et et ei ole, mis žandre, see on ajakirjanduslikel põhimõtetel asi on kvaliteetne ikkagi, et seal on faktid, on kontrollitud ja paigas ja et see toonaalsus või see toon, mida ajakirjanik sinna juurde annab, tegelikult ei manipuleeri või et ta ei moonuta pilti, et ta võibolla lihtsalt nagu annab reliefsemalt edasi mingisugus olukorra suurtsust või naeruväärsust või lõbusust või kurbust. Ajakirjanikuna sa ei tohi tekitada olukorda, kus okei, et lugeja ei saa aru, et see on nagu subjektiivne tekst, aga ajakirjanikuna sa peadki vastutama sellest, kui lugeja ei saa aru, et ta ei satu nagu eksiteele ja sa ei anna talle edasi mingisugust nagu oma arvamust, vaid sa ikkagi üritad olla isegi, kui su tekst on nagu täis omadussõnu, värvi, metafoore, siis nagu see... Tekst peab olema aus kõigi osaliste suhtes, ta peab olema kontrollitud, ta peab jätma endast ikkagi võimalikult nagu objektiivse mulle. Et see ongi selline tasakaalu loomine, selline kunst, mis on ikkagi ajakirjaniku õlul rohkem kui lugeja õlul.
Mul tuleb millegi pärast meelde praegu veebruari kuu, kui algas Ukrainas uuesti suur sõda. Ja siis oli see narratiiv või see diskursus, kus nendest asjadest mõeldi, oli selline, et see on Putini sõda ja see on armee, mis ründab, see tähendab, me ei saa kirjutada, et venelased või mina või kuidagi me arutasime selle üle, et võimalik, kui vähegi võimalik, me kasutame konstruktsiooni vene nagu suure tähega, te viitab riigile või siis vene armee või siis armee või noh. See... Et me kuidagi väga vältisime seda, et oleks rahvuspõhine see konflikti kuidagi olemus või nii. Aga ma arvan pärast Butša sündmusi see kiiresti nagu kadus. Jah, et ja. See sõda on üldse, tšuke, no, ma enne tõin ka sõja näite, eks ole Reutersi näol, et ongi tekitanud selle sellise dilemma, et mis rollis see ajakirjanikuna peaksid olema, mis väärtuseid kandma, et see ju tegelikult ei ole neutraalne, kui sa ütled, et see on nagu verine Venemaa ebaus pealetung, no, et sa paned need hinnangud juba tihti nagu teksti sisse ja see tekibki see, et ajakirjanik lähtub küll neutraalsusest, aga ta lähtub ka teatud teistest väärtustest, ma ei tea, demokraatia kaitse või oma riiklus, oma keele, kultuuri kaitse ja kõik need sellised väärtused võivad tingida ka selle, kus sa ei olegi igas olukorras alati neutraalne ja juba ütled oma tekstiga seda, mis nagu on meie demokraatiale, meie riigile ja kõigele kasulik, aga noh, sellised otsused langevad ka tihti nagu kollektiivselt, selle ei ole ka üksik isikuna nagu õigus öelda, et kuidas kõik inimesed mõtlema peavad, aga ma arvan, et antud küsimus on piisavalt nagu reliefne, et me ei pea siin nagu kartma olla mitte neutraalsed Venema suhtes selles nagu konfliktis. Ja see süüdistus, millest ma alustasin intervjuus, et see sealt tuligi, et kas ma olen nagu USA tallalakku ja aga neid sõnu päris kasutatud. Et on ikka inimesi, kes kuidagi ärrituvad selle peale, et me oleme Ukraina poolt. Ma üldse ei pelga seda välja öelda, Eesti ju on seda ja Eesti ajakirjandus kannab siin nagu hoopis teist rolli. Ja võibolla see paistab ka keeleliselt välja, et iga Ukraina võit on nagu väga suure hurraaga välja mängitud portaalides, märkidega pealkirjas. Võibolla saad minna natuke liiale lihtsalt sellega, et sa üritad nagu, võibolla see on inimeste jaoks juba nagu ilmselge. Et kuidas see olukord on, et see ei pea ka nagu üle pakkuma, et verine seda ja no, paneme siin hästi palju mingisugust omadussõnu juurde, et näidata, kui õudne see kõik on. Et ma, no, tegelikult natuke tuleb ka usaldada inimest ikkagi aru saama, et see ongi õudne. Ja. Mulle tundub teine kord või võib-olla isegi alati minu jaoks vähemalt, et mida kohutavam on see sündmus, seda vähem sa tegelikult pead tegema mingisugused põimlauseid või keelelisi kukkerpalle. Et kui sa kirjeldad keha vigastusi lihtsalt loeteluna, siis see on niivõrd julm ja jõhker juba, et meil endal hakkab igal ühel see peas pilt juba silmed kujunema. Et see ja mingid lühilaused on ju või sellised, et kui sa tahad koida seda, no, seda sellist raskust, Siis ei olegi vaja väga, aga tegelikult see on ju ka keelevalik, on ju see stiilivalik, et siis ei ole vaja ise üldse värvi juurde anda. Aga räägime natuke teie lugudest ka, mida te teinud olete. On teil olnud selliseid lugusid, mille puhul te hästi hoolega valite, mis sõnu kasutada? No, mina kirjutan kogu aeg, noh, sellised lugusid, mille peale keegi väga pahaseks saab. Eks alati on üks nii-öelda osapool minu lugudes tihti, kes noh, konflikt loodeks, kes saab siis nagu selle looga ikka, noh, see võib tema jaoks nagu olla elus väga raske moment, et see lugu nagu ilmub ja ta toob talle väga palju ebameeldivad tähelepanu ja mida aeg edasi, seda rohkem on inimesed hakkanud ka nagu kohtusse kaebama, ehk siis toome nende ametite, mis me siin oleme loetlenud, tõlk ja protokolli ja toome siia juurde ka advokaat. Ehk siis sa pead olema ka kindel, et su tekst on nagu õiguslikult siis nagu kindel. Ehk siis sa pead ka nagu sellele mõtlema, kui sa oma teksti koostad, et mingitest lausetest ei saadaks aru kuidagi nagu teistmoodi, mis võiks olla inkrimineeriv, liikselt inkrimineeriv sellele inimesele. Ja no, iljaaegu üks
ärimees lendas meile agiõietusega peale, siis ma kirjutasin, et ta on selle valdkonna kroonimata kuningas. Et ja siis ta vaidles, et ei, ma ei ole selle valdkonna kroonimata kuningas. Ja siis no, ongi nagu reaalselt nagu metafoori kaevab nagu annab nagu metafoorile mingisuguse tähenduse ise oma peas, millist tähendust mina ei ole selle metafoori taga eluses näinud. See on metafoor esiteks, on ju, see juba ise ütleb, et see ongi sellise lahtisema tähendusega võibolla kui mõni teine väljend. Aga no näed, sellised asju kasutatakse sinu vastu, üritatakse sinult nagu raha välja peksta, kui sa nagu kasutad natukenegi mingisugust nagu noh, sellist abstraktset nagu sõnastust. Ja ka see nagu piirabki siin nagu nii palju lõpuks, et sa päriselt hakkadki oma tekste koostama selles valguses, et ega sind keegi kohtusse ei saa kaevata selle pärast. Ja see on teistpidi jälle ohtlik. Absoluutselt, ei no see ju esiteks see on väga stressirohke, see paneb sulle kogu töökoormusele kindlasti mingi 30% otsa ja noh, lõpuks keeleliselt noh, kirjanik sa kohe kindlasti siis enam ei ole, sa oled nagu kammitsetud mingisugustest piirangutest, eks ole, et see noh, mina ise ikkagi ajakirjanikus hakkasin ju kunagi seepärast, et ma tahtsin nagu kirjutada, ma tahtsin nagu end väljendada, ma tahtsin olla võimalikult loov enese väljendamisel, aga selline asi ütleb sulle nagu konkreetselt ära, ei, sa oled protokolli ja kohtunikud ei saa ka sellest nagu aru, et ma räägin, kui ongi kohtusse jõudnud mingid juhtumid, siis mitte kunagi, mitte ükski kohtunik ei vaata seda teksti sellise mõttega, et okei, et ta on nagu loov inimene. Et ta kirjutas selle teksti nagu loov inimese. Ei, nemad vaatavad ka seda umbes sellise pilguga, et ei, see on protokoll, et kõik, mis siin on väga otseselt täpselt nii, nagu see, nagu mina seda mõistan. Et ja nagu iga inimene mõistab nii seda teksti, nii see ka on, et mingid nagu varjundeid või mingisugused asju nagu ei ole, et võetaks väga jäigalt seda teksti, kui sa kohtusse jõuad. See juba ise enesest välistab selle, et sa saad olla nagu vaba oma väljendusest. No, kahtlemata see ajab mind närvi ja see ei meeldi mulle, et sõbrast ma seda ka mainin, aga ma olen täheldanud vähemalt enda jaoks, et see on ka nagu, ma ei tea, võibolla majanduskriisi ikka kaob see ära, et inimestel on võibolla liiga palju raha, et inimesed kohtusse kaevata, aga nagu minu jaoks hakkas mingi periood olema nii, kus ma pärast iga lugu sain mingisuguse agiõietus, mingi viis korda järjest nagu ja väga tihti olid need seotud just nagu selliste et mina arvan, et sina mõtlesid sellega seda, kui sa seda ütlesid. Ei ole nagu mitte kunagi see, et sa kirjutasid, et see on nii ja see oli vale, vaid see on nii, et sa kirjutasid nii ja mina arvan, et sa mõtlesid sellega seda ja sellega tekib see olukord, kus inimesed võivad sellest asjast aru saada niimoodi ja see tõttu on see vale. Et nagu et selliste asjadega nagu ajakirjanike juba nagu pommitatakse nagu hagiõietustega. Oled sa kokku lugenud, mitu korda sind kohtusse on kaevatud? Kohtusse kaevatud, see ei mingi 3-4 korda, aga enne seda on nagu väga palju võimalusi ja sa saad mingit advokaatid, et lihtsalt hoiatusi, sa võid saada pressinõukogu kaebuseid, sa võid saada lihtsalt kurjakirju, sa võid no, mõne ajakirjaniku, ma ei tea, auto peale kriibitakse Z-täht ja ähvardatakse isiklikult, et selles mõttes neid võimalusi on väga palju, et see kohtusse kaebamine pole ainuke nagu selline tagajärg. Greta, aga sinu lood on sul ette tulnud selliseid seikasid? Mulle alustuseks praegu meenus, ma ei tea, Martin, kas tuleb meelde, mille eest pealtnägija sai kohtus tegelikult kaotuse. Kas see oli nii, et nad kirjutasid, et Ukraina pätt kasutasid mingit sellist sõna, mingisuguse kurjategija kohta, milles noh, kõnekeeli pätt on nagu adekvaatne sünonüüm, kahtlemata tal on varjund, ja me halvustame inimest, kellele me ütleme pätt. Ja minu mõelest võin eksida muidugi selle konkreetse sõnaga, minu mõelest see vaidlus käis selle üle, et kas sa võid nagu niimoodi rahvuspõhiselt umbes nagu paika panna kedagi. Ja nad kahjuks kaotasid selle, jah. Samamoodi kohus hakkas mingil põhjusel ikkagi nagu mustvalgelt nagu analüüsima, et mis on seal kirjas ja ei arvestanud selle loo konteksti või kogus no, nagu väljandi kontekstises loos. Just, et kas pätt tähendab seda, et sul on kriminaalkorras karistus siin, sa saad seda mõõta, et millal saab inimene pätiks, et pätiks saab inimene siis, kui tal on kriminaalkorras karistus. Mitte see, et võibolla kõik
kõik, kes teda elus tunnevad, et ah, see vend on pätt. Et tegelikult on ju, pätt on ka nagu, sa võid tegelikult nagu tõlgendada seda ju erinevat moodi, aga vaata juures tõlgendatakse asju alati väga täpselt, et see on mõõdetav, et mis maalt saab inimene pätiks, pätiks saab siis, kui see paragraaf läheb käiku, eks ole. Ja siin põrkub on ju see, et mis rolli ajakirjandus mängib ja kui on politsei uurimised või prokuratuur midagi uurib, nad saavad seda teha väga konkreetsete tõendite, paragraafid alu tõendite järgi vaatavad, mis paragraafi alle see asi läheb, kas saab üldse uurida või süüdistada. Ajakirjandusel on ühiskonnas nagu mingi sellise moraalimajaka roll ju ka olemas, et me kirjeldame mingisugused olukordi, me kirjeldame mingisuguseid sündmuseid ja laseme ühiskonna lõpuks otsustada, kas me mõistame siis selle hukka või mitte, kas inimene, kes käitub, küll ei rikku ühtegi seadust, aga käitub täiesti ebamoraalselt, ebaviisakalt, ma ei tea, kas või vägivaldselt, nii. Kas ta on siis pätt nii, või ei ole. Et ajakirjandusel peab olema vabadus neid asju öelda ja inimesed, kellel on palju võimu ja raha, kasutavad ära seda siis sama keelelist vabadust nii, meie enda vastu, et ta hakkavad sealt kinni hakkavad paragraafi otsima. No lugu, mille puhul olen väga ette, või mitmed lood, mille suhtes ma olen ettevaatlik, on tõesti, kui kellelegi esitatakse süüdistusi, millel ei ole võib-olla, ma ei tea, paberisi või dokumentilisi tõendusi. No näiteks on ju, kui tõesti ülemus on käitunud ahistavalt oma alluvõtte suhtes, siis ärme keerutada, me räägime Aivar Mäest praegu, et sõna ahistamine näiteks, mida tähendab sõna ahistama, kas see on see väärteo menetluses välja toodud see teguviis või ta on ikkagi see, kui inimene tunneb on ebamugavalt, kuidas temaga käitutakse ja tunneb, et see on ka seksuaalse alatooniga, et minu mõelest ahistamine on jälle väga sõike lai mõiste. Aga jällegi kohtus sa saad karistada selles, kui sa süüdistad kedagi ahistamises selle väärteo menetluse mõttes, mis on Eesti seadustesse kirjutatud. Et minu mõelest ahistamine tegelikult võib ikkagi öelda väga paljude teguviisade kohta, mis isenest ei ole karistatav, aga lihtsalt võiks olla moraalselt nagu taunitav. Selle oli küsimus jah siis, et kas et me arutasime selle üle, kas ma saan kasutada sõnapaari seksuaalne ahistamine. Sest see on kriminaal karistusseadustikus olemas nüüd mõni aasta juba täiesti eraldi paragraafina. Ja oli ju teada, et sealt advokaatide turm tuld hakkab tulema ja et see võib olla nagu asi, millest kuidagi hakatakse kinni, et sa esitsid umbes süüdistuse, aga kui me nüüd võtame selle karistusseadustiku lahti, vaatame, mida sisaldab, kuidas on siis sisustatud see paragraaf, kuidas seda kirjeldatakse, et kas siis tuleb ikka kuriteo koosseis kokku. Milles? Et sa süüdistad inimest kuriteos, mille koosseis ei tule kokku. No vabandust, ajakirjanik ei olegi ju prokurör ja ajakirjaniku ülesanne ei olegi otsida kuriteo koosseise, vaid et kirjeldada ebaõiglust. Nii nagu ta seda saab tõenditega teha. Ja muidugi erakordselt raske on ju olukorras, kus on sõna-sõna vastu olukord. Olgugi, et ja selles loos, miks me selle loo ju lõpuks avaldasime, oli see, et inimesi, kes kirjeldasid ahistavad käitumist, oli väga palju ja mingi muster tekkis ja selle pealt saime selle loo kokku kirjutada. Noh, ja ma rääkisin paarikümne inimesega, lõpuks lugesin kokku, et loosse jõudsid sealt alla 10 episoodiaga. Et kui ja loomulikult ütlemine siis nii-öelda need ohvrid või need, kes tundsid ennast pahasti, kelle suhtes oli ülekohtselt käitutud, mõned kasutasid väga värvikaid sõnu. Siis ma jälle pean mõtlema, et kas ma saan neid eetrisse nii-öelda lasta, nii. Mis on siis lõpuks toimetuse vastutus, et ma asi võib nagu, ma ei tea, kas seda vaieldi või on see asi, mille meil üks kord advokat välja tii, et ja see on nüüd teise looga seoses, et kui ma ütlen kellegi kohta, et ta klähvis nagu koer, siis kui see inimene hageb mind, kas ma pean seda siis tõestama, et ta haukus ma TikTofoni. Et see asi läheb nagu, võib minna nii absurdseks, sellepärast, et inimestel on lihtsam ja on rohkem julgust kohtusse pöörduda ja kahjuks meil ongi neid pretsedentega loodud, kus kohtunik ei, noh, midagi ei mõtle nagu eluliselt usutavuse peale või ka võib-olla ei tunne seda ajakirjanduse töö tagatuba nii hästi. No praegu on kohtus ju vist postime vaidlust, kas Juri Ustimenko on sarimõrvar?
Eesti kõige kuulsam sarimõrvar, me arutame kohtus, kas ta on sarimõrvar. Et mida tähendab sõna sarimõrvar? Et kas see, et kui ta ühe... Kust hakkab sari või? Et mitu hooaeg on? Ja et täiesti absurdne mingi sellise semantika või nagu sellise sõna tähenduse üle vaielda kohtus. Ja see nagu võeti menetlusse ja seda päriselt nagu arutatakse, kas Eesti kõige kuulsam sarimõrvar on üldse sarimõrvar. Ehk siis igal sõnal on väga-väga suur kaal lõpuks. Kas see oli 95. aastal või pisut hiljem, kui ju oli, ja see on ka kaasus, mida me ülikoolis õpime, et ajakirjandus välja on süüdistas inimest, et ta on ronga isa. Ja seal ei olnud muidugi, noh, vaidlus ei olnud selle üle, et kas ta on lind või mitte, vaidlus oli selle üle, et kas sa saad nagu inkrimineerida mingisugus sellist tegu on ju ja seal ta võitis vist on ju. Mest väljanne pidi lõpuks vabandama. Aga seal mulle tundus asi, nagu vaidlus käis mingisuguste õigete printsiipide või nagu asjade üle, et kas ajakirjandusel on õige mingi silt kleepida, et mis on see tõendite pagas, mille põhjal ta selle valiku tegi, et ma nüüd teda niimoodi nimetan. Ja need sildid on, no, on lihtsalt tegelikult tekivad sellest, et me tahame lihtsustada, me tahame pealkirja lühendada, me tahame ajalehe esikaanele panna mingisuguse lause, millega lehte müüa. Me peame seda üheaegselt tegema, et see lause on tõene, aga samas ta püüab pilku, aga samas ta nagu ei diskrediteeriks seda lugu, et see balansi leidmine on päris raske. No selle jutuajamisega ilmselt kõik kuulajad ja vaatajad on aru saanud, et ajakirjaniku amet on palju mitmetahulisem, kui see võibolla esmajoones välja paistab. Aga suureid täh Grete Lehepu ja Martin Laine täna stuudiosse tulemast ja nendel teemadel kaasa mõtlemast. Aitäh kutsumast ja külastage eki.ee, et kõik see on parim keelelehekül kestis. Keelega me puutume igapäev kokku ka avalikus ruumis ja nüüd me saamegi lähemalt rääkida avaliku ruumi keelest ja selleks on mul külla palutud kaks väga pika turunduskogemusega inimest, Eesti Keele Instituudi turundusjuht Kerli Tuisk ja loovagentuuri Salama üks asutajatest ja loovjuht Madis Ots. Tere tulemast! Tere! Tere Sandra, tere Madis! Kuna te mõlemad olete päris pika kogemusega, siis teil on hea võimalus anda meile selline sissevaade üldse sellesse turundusmaailma ja kuidas käib kampaaniate, sõnumite välja töötamine. Kui nüüd mõni asutus tahabki mingisugust sõnumit edastada ja ta tahab kampaaniat luua, siis kuidas see protsess tavaliselt välja käib? Millest tuleb alustada? Sellest, et me peame teadma, miks seda vaja on. Mis üles on, mida me lahendame. Et see on võibolla kõige lihtsam lühem vastus. Et kui seda ei ole, siis nagu pole kuskilt minema hakata, et kampaaniad ei saa teha nii, nagu koolis oli kirjand vabal teemal. Et meil on teema ees ja üles on, mida lahendada. Ja võibolla võiks siin ka tegelikult mainida seda, et üks asja on kampaania. Ja kui sa oled, kui sul on piisavalt rahakest ja sa oled piisavalt edukas ettevõtte, siis sa suudad endale palgata imeliselt hea agentuuri, nagu näiteks Salama. Aga turundus tegelikult on ju kõik see kokku, mida sa teed, ehk siis ka see, kuidas sa igapäevaselt oma klientidega räägid, mitte lihtsalt kampaania raames. Nii et ma arvan, et kogu see keele teema turunduses üldiselt nii-öelda imidži loomisel, mainekujundusel, et see on tegelikult nagu natukene laiem kui lihtsalt üks kampaania. Absoluutselt. Keelest me saame hiljem lähemalt rääkida ka, aga kui veel rääkida, noh, kui me mõtlemegi nüüd kampaaniate peale näiteks konkreetsemalt, siis ilmselt on hästi oluline ka sihtrühm, kellele see kõik suunatud on. Ja erinevad sihtrühmad vajavad siis vastavalt erinevaid sõnumeid ka. Millised sihtrühmad on võibolla sellised, kelleks saab rohkem mängida? Noh... Jällegi väga lihtsalt öeldes, mida noorem ja uljem sihtrühm, seda vastuvõtlikum ta võibolla mingitele uuendustele ja hullustele on. Kuigi siit teiselt poolt tuleb jälle vastu võibolla see sein, et mitte just vanemad, vaid nooremad põlvkonnad on need, kes siis on ühel või teisel teemalil tundlikumad. Kui teised, aga jah, laias plaanis on jah nii, et
kipub käima vanusega, aga mitte muidugi ainult, et tegelikult käib see ikkagi brändide kaupa, et sul on igal brändil on mingisugune oma maailm, oma inimestega ja need ei ole ainult noored vanad mehed, naised, kooliõpilased, ettevõtjad, et see pilt on ikka hästi kirju. Jah, et kui sa võtad kas või niisuguse laiemas mõttes kaubanduse, et siis vorsti söövad nii noored kui vanadeks. Et siin tulebki nagu mängu ilmselt see, mida nagu ka Madis mõtles, et ma ei tea, kas vorst kui selline, kui toode üldse, noh, ma ei tea, noored inimesed võibolla ütlevad, eks ju, et ma ei tea, nende hulgas on veganeid rohkem. Ma nüüd siin ei taha jälle nüüd sõnadega eksida, sest ma tean, et see on ka väga tundlik teema. Aga jah, et see on ka tõesti nagu natukene laiem, et väga keeruline on tõesti, et kui sa, noh, ma ei tea, ma toon siin näiteks, ütleme, mõni niisugune eelkõige noortele suunatud brand, ma ei tea, Vans näiteks, noh, see ei ole küll Eesti näide, eks, aga siis me teame, et see tegelikult on elustiili brand, see ongi noortele suunatud, mis tähendab, et kogu nende turunduskommunikatsioon on üles ehitatudki, noh, suhteliselt kitsale sihtrühmaleks. Aga üldiselt jah, selliseid tooteid, mis ongi nagu väga kitsa sihtrühma tooteid, need tegelikult on ju neid vähe. Noh, mis on jälle turundajatele suur väljakutse, sest sa pead korraga rääkima väga erinevas vanuses inimestega ja see võibki keeruline olla, jah. Toitumine oli selles mõttes ka hea näide, et sellega seoses meenus ametivendadel ja õdedel ja tal konkurentidel juhtus selline asi, et nad pidid tegema telereklaami lihatoodetele, kus pidi olema koer. Ja kõik oli juba kokku lepitud, sest noh, räägiti lihtsalt sellest, et mida koer peab tegema kaamera ees, aga siis kui tuli välja, et lihatoode, siis omanik ütles, et ei, siis ma ei ole nõus. Miks ta ei olnud nõus? Sellepärast, et tema ei pooldanud lihasöömist ja et siis ei tohi ka tema koer osaleda lihatoodete reklaamis. Kerli, aga sina tegeled eesti keele turundamisega. Kas eesti keelt on üldse vaja turundada kuidagi? Vot eesti keelega on minu arvates niisugune lugu, et noh, kui me nüüd korraks mõtleme niimoodi, et minul on siis maailma kõige ilusam toode turundada ja see on siis eesti keeleks. Et siis ma olen nii-öelda turundajate, noh, niisuguse unistuse ametini nüüd jõudnud, mul ei olegi siit kuhugi edasi minna. Siis eesti keelega on kõigil mingisugune arvamus, et just nimelt, kui me räägime, ma ei tea, vorstist on ja või räägime parfüümist, siis kas ma söön vorsti või kas ma kasutan parfüümi, aga eesti keelt siin meil inimesed kõik kasutavad ja seetõttu inimesed tunnevad ka väga, et see keel on nende oma ja kõigil on midagi eesti keele kohta öelda ja arvata. Ja seetõttu ma pean olema ühest küljest väga ettevaatlik, kui ma eesti keelt turundan, sest just nimelt see kuulub ka minu arvates selliste tundlike teemade hulka. Kui ma ka täna ju väga aktiivselt vaatan sotsiaalmeedias ringi, mida eesti keelest räägitakse, mida arvatakse, siis on tõesti on niisugused inimesed, kes on väga selle poolt, et noh, lustime selle keelega ja oleme rõõmsad ja lasta areneb ja meie ainult hoiame sabast kinni. Ja siis on teised inimesed, kes tõesti käiks ka sotsiaalmeedias punase pastakaga ja parandaks kirjavigu. Et kui me räägime nüüd eesti keele turundamisest, siis minu eesmärk, ma olen enda jaoks selle niimoodi mõtestanud, et paljudel meist on koolist kaasas tõenäoliselt niisugune väike lapsepõlve trauma seoses emakeeletundidega, eks? Ja kuidagi selle keele teemaga on niisugust nagu raskust ja muretsemist väga palju kaasas käinud, siis minu peamine eesmärk on siiski see, et tuua niisugust rõõmu ja helgust ja kergust ja sellist mõnusat minekut ja mitte ülemäärast muretsemist. Ja see sama, mitte ma ei taha siin kohal öelda, et ortograafia reeglid ei ole olulised, eks? Ja loomulikult, kui sa oled edukas ja vastutustundlik Eesti ettevõtte ja teed ka reklaamkampaaniat, siis me tegelikult ikkagi vaikimis eeldame, et koma on ka õige koha peal ja ta vähemalt noh, on seal, eks juhu, kus ta peab olema. Aga ma tahaks võibolla seda natuke seda hoiakute muutust, et me oleksime enda keele üle väga uhked, sest meil on tõesti keel, kus me saame oma emakeeles, räägime siis eesti keelesteks, kus me saame nii-öelda igas valdkonnas toimetada, meil on kõrghariduskeel kõigil haridustasemetel
et oleme nagu rohkem uhked oma keele üle ja ärme muretse, kaasa arvatud näiteks ärme muretse selle üle, et noored, kes meil täna väga palju liiguvad ingliskeelses inforuumis, et nende keel on risustatud, nad räägivad estonglishit. Mina tahaks kõigile öelda, et rahu, see läheb kõik üle, see on natuke nagu laste haigused, et nad ei jää rääkima samasuguses keeles, kui nad räägivad täna 15-aastaselt, vaatame, mis siis saab, kui nad on 25 või 30, et rõõmu rohkem, et see pigem on see ja et kui sa küsidki, et kas eesti keelt on vaja turundada, siis ma arvan, et turundada on vaja seda sama nagu hoiakut, et see tõenäoliselt. Kas me tõesti praegu ei ole uhked siis oma eesti keele üle? Kindlasti oleme uhked, mitte alati ja kõikjal tuleb tunnistada. No siin on olnud niisuguseid nagu toredaid näiteid lihtsalt, et kuidas me, no midagi ei ole teha, me elame niisuguses maailmas täna, kus no eelkõige ingliskeelt tuleb meile tõesti erinevatest infokanalitest ja meil on ju piirid lahti, mis tähendab, et meile tuleb väga palju muukeelseid inimesi Eestisse. Ja me ühest küljest, mulle vahel tundub, et kas me tahame olla nagu väga head võõrustajad, et näiteks kui meie ka tuleb rääkima mõni inimene, me saame aru, et ta emakeel ei ole eesti keel, aga ta väga püüdlikult hakkab meiega eesti keeles rääkima, siis mida meie heade võõrustajatena teeme? Me läheme kohe ingliskeele peale üle, sest me tahame, et temal oleks mugaveks. Et võibolla lihtsalt nagu niisuguseid väikeseid näiteid, et jah, ma ei tea, Madis, kuidas sa tunned, kas me oleme uhked oma keele üle? No küllab mikka oleme, aga võibolla jah, ma ei oska öelda, kas liiga sageli või kas me üldse mõtleme selle või lihtsalt sageli, et see nii-öelda natuke lati alla laskmine, seda on kindlasti, jah. Üks näide on see, mis ütlesid, et oleme nüüd siis need head võõrustajad, eks ole, et lasta jääda. Et mul jälle tuleb meelde näide sõber Inglismaalt, kes elab siin nüüd vist juba 10 aastat äkki. Kui tema tuli siia algselt ilma igasuguse kavatsuseta siia elama jääda, aga sellele vaatamata juba ei käe pea hakkas uurima oma kolleegidelt, et kus saaks eesti keelt õppida. Mis teda vaadati nagu siira üllatusega, et milleks on see? Aga ma ikkagi vähemalt mõne aja ikkagi olen siin ja Eestis ja ikka eesti keelt ju siis õpin. Ei, milleks? Et kõik saavad inglise keelest aru. Milles asi? Ta oli üsna hämmingus. Eesti keele turundamine selles vaas tundub ka võibolla mõneti keeruline, et see on just kui ka kõigile, kes me siin Eestis elame. Jaa, absoluutselt. Ja võt siin nüüd ongi, näed, mul ongi hea kolleeg Madis kõrval, et peaks täitsa mõne agentuuriga siin nüüd natukene plaani pidameks, et kuidas me seda siis teeme, et meil on kõik erinevad sihtrühmadeks. Meil on nagu kõik vanused, meil on mehed, naised, et kuidas me siis ja noh, kui sul seljakotiga raha nagu ei ole ja sa tahad kõigiga rääkida, et kuidas seda kõigiga rääkimist siis teha, sest mida ma ise küll vaatan, et noh, sotsiaalmeedia on lihtsalt, seal on väga hea mõõta tänapäevaleks, et kui ma näiteks vaatan seda, millist elu elab Eesti Keele Instituut, kas või Facebookis, vaatan, kes seal meie sõbrad on, siis ma ei saa sealt, noh, vaatan kas või vanuste järgi, et ei ole niimoodi, et nagu mingisugune vanusegrupp nagu väga tugevalt teistest eristub. Et tegelikult meil on ikkagi kõiki, jah, noori on vähem, aga noh, ju me siis ei ole ka osanud neid täna niimoodi kõnetada ja võt siin tulebki see turunduse pool mängu just nimelt, et millise tooniga me nendega räägime, et me oleme tõsine teadusasutus on ju, meil on väga tõsine toode nii-öelda, noh, kui me saame eesti keelt tooteks nimetada, aga turundajate mõttes me saame on ju, et millise tooniga me räägime, eks, et kui sõbralikud me oleme, kui avatud me oleme, et ikkagi täna selle noore inimese püüdmiseks sa pead temaga natukene samas keeles rääkimeks, et ja seetõttu meil kindlasti ongi see küsimus, et ühest küljest meil on tööl suur hulk keeleteadlasi, ongi väga tõsine töö, kahtlemata, kui ma nüüd lähen noortele inimestele
meie uurimistulemusi nii-öelda, lähen nendega jagama meie uurimistulemusi, siis nende jaoks see on igav, see on kuiv, kui see ei ole nende keelde pandud nii-öelda. Ma ei räägi siin mitte ainult nagu lihtsustamisest, aga noh, just see sama, et noh, tänapäeval eks ju pilt, tekst käivad koos, et noh, mis toone me siis kasutame, kas me kasutame tumesinist ja musta sinimust valget on ja või me paneme sinna roosa ja ma ei tea, lilla värvi, et kas ta mõjub noortele teisiti kutsuvamalt, et noh, need on kõik need küsimused, millega turundajad ju tegelikult igapäevaselt vaeva näevadki. Nii et ma arvan, et Madisel on siin täna ka hea võimalus kohe öelda, et noh, kuulge sõbrad, et kui te tahate eesti keelt turundada, siis võt, võiks mõelda korra selle peale. On sul kohe anda häid soovitusi, et kuidas eesti keelt turundada siis? Ei ole, sest et siin võti ongi selles, et sihtrühm on kõik, kes eesti keelt räägivad ja mitte ainult. Et see on ikkagi nii lai teema, et siin peabki sihtrühmada kaupa lihtsalt selle asja jupideks võtma ja vaatama, et kus siit king kõige rohkem pigistab ja siis hakata vaatama, mida selle kõigega ette võtta. Aga tõsi, on ka selliseid ettevõtmisi, mis kas on või oleksid olnud eesti keele turundamine väga laias mõttes. Mul on näiteks erinevalt nüüd nendest euromüntidest, mis meil kõigil taskus on. Mul on kõigist nendest kandidaatidest, kui see konkurs käis, et milline see Eesti tagakülg siis on sellel mündil. Mul ainsana meelde jäänud see, kui sellel täpi tähed. Et kui näiteks sellised ringleksid maailmas, siis see oleks väga huvitav eesti keele turundamine. Aga mitte ainult maailmas, vaid Eestis endas ka. Et täiesti sihtrühmud ülene. Ja mis on minu hinnangul veel selline teema, mille peale me võib-olla ei ole ka liiga palju mõelnud. Eesti keele arengukavas sai esimest korda niisuguse, ütleme, seal on kolm põhi nii-öelda nagu punkti või eesmärki, millega me tegeleme. Ja esimene nendest on eesti keele maine. Ja nüüd, kui me räägime, võt, see on nüüd tõesti niisugune turundajatele väga intrigeeriv ja põnev teema, et kui me räägime eesti keele mainest, et kas me siis saame näiteks öelda, et minul eesti keele turundajana, no et mis need tegevused on, et mina hakkan nüüd eesti keele mainet kuidagi tõstma või parandama, see ei saa mitte kuidagi nii olla. Eesti keele mainet me tõstame ja parandame kõik koos. Et no siis siin ongi see, et ütleme jah, mina, ütleme eesti keele instituudi turundusjuhina, mul saab olla võib-olla mingisugune selline keskne koordineeriv roll, aga ma täna ütlen, et viimaste aastate üks kõige paremaid eesti keele turundajaid nagu gruppina on tõenäoliselt räpparid näiteks, kes on kindlasti ütleme noorte inimeste jõudmiseni noh, sihtrühma mõtteseks on nagu väga kõvad tegijad. Kahtlemata. Jah. Et ühesõnaga, jah, et siin tõenäoliselt ei ole ikkagi niimoodi, et Eesti keele instituut hakkab nüüd tegema eesti keele turundust ja parandama eesti keele mainet. Noh, kahtlemata ma tahan kohe ära öelda, et minu hinnangul ei ole eesti keele mainega mitte midagi halvasti. Eesti keele vaimne ja füüsiline tervis on imeline ja soovin talle pikki aastaid, et... Aga jah, et kõik need maine teemad seal eesti keele ümber ka, no see on see sama uhkuse küsimus, on ju, nii et see on üks väga, väga, väga põnev valdkond. Madis, aga sina oled koostööd teinud ka erakondadega ja valimised on õige pea ukse ees ootamas järgmise aasta kevadel Riigikogu valimised toimuvad. Poliitkampaaniad tunduvad täiesti oma, et žanr mulle vähemalt, kes ma ei ole selles valdkonnas sees. Ja näiteks mingisugused loosungid on aastate tagusest ajast ikka veel meelde jäänud. Noh, näiteks ilmselt kõige tuntum on viie rikkama riigi hulka, plats puhtaks, teeme teisiti. Kuidas see poliitkampaania välja töötamine käib ja nende sõnumite välja mõtlemine? Noh, väga laias plaanis ta ei või erine muudest valdkondadest. Et ikkagi sul on see nii-öelda toode. Suur vahe on selles, et poliitkampaanias selle toote tagam päris inimesed. Et mitte toode, mis on riiulil või teenus, mis on sul ekraanil näiteks. Et selles mõttes on ta muidugi teisiti, et see läheb reklaamitava seisukohast nagu väga-väga sügaval isikliku ruumi. See, mida poliitkampaaniates tehakse. Aga muus osas jah, mul ei ole selles mõttes mingisuguseid põnevaid üllatusi siin praegu varuks, et tegelikult on täpselt samamoodi nagu igal pool mujal, et sul on see konkurentisi situatsioon, milles sa pead aru saama,
see ülesanne, mis sa pead lahendama, see probleem, mis sa pead lahendama ja siis nii ongi. Et selge see, et kuna selle nii-öelda toote omapära on selline, et need loosungid erinevad mõnest teisest valdkonnast, aga noh, nii saab iga valdkonna kohta öelda, et väike oma maailm. Õllereklaamid ja poliitika ja eesti keel, et peabki olema vastavalt sellele, mida sa reklaamid. Kuule, aga kas seal ei ole see, et ma ei tea, et kõige parem on, kui on kaks sõna nagu sloganis ja niisugused maksimaalselt viie tähelised. Et noh, see plats puhtaks, et siis jah, et plats puhtaks, et mis lubadus see tegelikult on või mis sõnum on, et seal mulle tundub, et nagu see keele nagu koht on tegelikult ikka päris oluline. On, loomulikult on väga oluline ja sõltub kontekstist, et mis ta nüüd siis suurusjärgus 25 aastat tagasi plats puhtaks oli üks olukord, nüüd oli hoopis teine, et sõltus jah, mida sellega siis öelda taheti, mida nüüd. Aga jällegi, et see on tegelikult valdkondade ülene, et kui sa saad oma asjad öelda lühidelt ja selgelt, siis on see igal juhul parem, kui pikalt heietama jääda, noh, reeglina. Ja võib nimetada niisugust, noh, kas on rusikareeglit või kuldreeglit, aga üldiselt on see, et ega ühes kampaania sloganis üle nelja sõna pigem ei peaks panema. Aga noh, on ka neid, kus seda on. Aga see kehti... Ikka on kõik väga hästi. Aga see kehti ka nagu, et kui me mõtleme lihtsalt turundajatena selle nii-öelda selle pinna peale, et üks on meil sõnum on ju ja teine asi on see, et kus me seda sõnumit esitleme, et kui meil on välimeed ja 6x3 plakat Pirita tee järjest, siis me saame aru, et plats puhtaks on hea, ja aga samas sotsiaalmeedias, et kuidas see lugude jutustamise pool, et tegelikult täna tahavad inimesed ju lugusid on ju. No see on üks lakkamatu protsess, et sotsiaalmeedias, kui me räägime valimiskampaanjatest, et siis ju päevad läbi kõik aina räägivad oma lugusid. Seal tuleb ikka koerad võtta ja lapsed ja nii, eks ju? No igasugused asja tuleb võtta. Jah. Aga miks on nimised, et mõni selline lööklause jääb inimestele meelde ja teine mitte? Näiteks see viie rikkama riigi hulka, see oli, ma isegi ei tea mitu aastat tagasi, aga see oli ikka päris ammu, aga siia maani alati meenutatakse seda. No neid põhjus on erinevad, et selle viie rikkama riigi hulka, ma arvan, et siin on võibolla kaks põhjust, et miks ta jäi kõlama omal ajal oli see, et ta seadiski väga uhke ja ambitsioonika eesmärgi, keegi polnud niimoodi varem öelnud. See oli unistus, eks? Jah, et oli suur unistus, kõlas väga uhkelt, selle üle vaieldi, et on see nagu realistlik, kas ei ole realistlik ja ühesõnaga jutu jätkus kauemaks. Et siis oli see, nüüd, kus on palju aastaid mööda läinud ja on selgunud, et me ei ole viie rikkama riigi hulgas, siis oponentidel on seda hoopis toredam tsiteerida. Aga nüüd juba hoopis teistel põhjustel. Et see, miks üks või teine sõnum läbi aastate niimoodi elab, et need põhjused ajas ka muutuvad, nii nagu see sõnum ise muutub. Aga Kerli siin enne juba tõi väga olulise märksõna ka loo jutustamine. Mulle endale vähemalt tundub, et loo jutustamine on saanud üha olulisemaks. Näiteks, kui ma mõtlen selle peale, milliseid ettevõtteid mina ise jälgin, siis hea näitena minu meest on selline jäätsefirma nagu Lamuu, kellel on äärmiselt toredad sotsiaalmeediapostitused, kus ei ole visuaaliga mitte kuidagi moodi eriliselt mängitud, aga selle postituse teebki eriliseks just see lugu, mida nad jutustavad ja mis vormis nad seda jutustavad. On teil veel mingid selliseid toredaid näiteid, kes seda võtet hästi kasutavad? No mina tegelikult tõmbaksin selle loo asja palju laiemaks. Et üks asi on lugu, millel on algus, keskoht ja lõpp ja mis on kirjas ja mida me siis näiteks Facebookist loeme. Et äge postitus või äge reklaam või midagi sellist, aga see loo jutustamine on veel olulisem ikkagi laiemas plaanis. Mille eest see bränd laiemas plaanis seisab. Just. Mis lugu ta räägib niimoodi, et me unustame ära need üksik aktsioonid, vaid mis lugu ta räägib kõikid oma tegevustega kokku. Mida ta endast kujutab, kelle jaoks ta oluline on, mis siis katki oleks, kui teda maailmas ei eksisteeriks.
Milles tema see olemasolu põhjus seisneb? No mis on mõni selline bränd, kes teeb seda hästi, keda näiteks tuua? No aga näiteks Lamu teebki, et selles mõttes see oli niipidi ka hea näide. Ja no, niimoodi paugu pealt on jube raske öelda, aga kokkuvõttes kõik suured ja tuntud brändid ei saaks olla suured ja tuntud, kui nad seda ei valdaks. Ja teine küsimus ilmselt ongi see, et seda on muidugi praegusel või tänasel päeval võibolla nagu väga vale öelda, aga ma teen seda siiski. Mina julgen väita, et inimesed täna ei osta hinda. Väga palju oleneb, ehk siis me vaatame sellist nagu elustiili brände, et milline bränd nagu minu eluga kõige paremini kokku sobitub. Et me teame kõikeks, et täna järjest rohkem tõesti vaadatakse, et ma ei tea, noh, ostetakse, vaatakki sa nüüd aitad mulle meenutada see Tartu ettevõtte, kes teeb neid jalanõusid, kus on autorehvidest tallad. Kiira. Jah, just Kiira. Piinlik lugu sellepärast, et mul on endal Kiira jalanõusid kaks paari. Näed, nimi ei tule meelda, mis tähendab siis, et kehv turundus või. Aga et ühesõnaga, et ma panen ka ise tähele, et inimesed ikkagi jälgivad tõesti seda, et see nagu sobiks kuidagi minu ellu. Et tõesti, et kas mul siis, ma vaatan, et kui sotsiaalselt vastutustundlikud nad on, eks kuidas nad nii-öelda ühiskonda nagu kuidagi tagasi panustavad, eks või mingisugune, ma ei tea, keskkonnasõbralik tootmine, kõik niisugused asjad, et võibolla seda on, noh, miks ma ka ütlesin, võibolla seda ei ole täna kõige parem öelda, et me saame väga hästi aru, et me elamegi täna noh, ühest kriisist teise kriisi ja mingisugune osa inimestest ja suur osa inimestest täna on nii-öelda sunnitud ka hinda ostmeks, aga kui sellest lugude jutustamisest rääkida just nimelt, et siis see sama, et turundus ei ole täna mitte uudiskiri või sooduspakkumine või Facebooki reklaam, et see tegelikult on nagu kõik kokku, kuidas su bränd on üles ehitatud ja miks ma enne, noh see nüüd ei ole see Eesti näide, aga mul on endal kaks poega ja ma lihtsalt olen väga palju elus pidanud Vansi asju ostma ja siis mul ühel hetkel hakkaski tunduma, et mis asi selle nagu Vansiga on ja neil on imeline lugu. Ja see lugu on tõesti see, et see ei ole, see ettevõte ei ole sündinud mitte sellest, et keegi otsustas, et ma teen sellise toote ja siis küll ma panen teid kõiki seda toodet ostmeks, vaid lihtsalt kaks noort kutti sõitsid ise rulaga hommikust õhtuni ja said aru, et neil üks toss lihtsalt kulub nagu noh, nii palju kiiremini ära. Ja sellest nad olid esimesed põhimõtteliselt maailmas, minu teada, kes hakkasid müüma üksikult jalanõusid. Et noh, ja sealt edasi nad ongi läinud, et nagu kõik see, noh, nüüd on see ring muidugi suurenenud tõesti, et seal trikiraturid ja surfarid ja ühesõnaga, noh, nüüd natukene noorte ekstreemsportlaste maailm, aga nad räägivad seda lugu ise nagu väga inspireerivalt, nad ise väga usuvad sellesse ja minust nagu see ongi see nagu see inspiratsioon ja usk ja see on turunduse juures täna nagu olulisem, kui ta varem on olnud. Jah, et see ei tähenda, et on ka üks või teine, et need üksikud tegevused, see üksik sotsiaalmeedia postitus või väike bänner kuskil, et need on ka väga tähtsal kohal, on sealt osa mingist suuremast puslest, et maailm üks tuntumaid sotsiaalmeedia turundajaid Gary Vee ühel esinemisel võttis oma Nike tossu jalast ära ja küsis, et mis te arvate, miks ma selle ostsin? Et ma ei ostnud seda selle pärast, et täpselt õigetel hetkedel, täpselt õigetel veebilehtedel tabati mind täpselt õige sõnastusega bänneriga. Mm-hmm. Ja siis ma vaatsin, et asja kui äge. Et kuigi tema kui sotsiaalmeedia turunduskuru täielikeks ole, peaks ju väga kõrgelt hindama just seda, et on õige väga täpselt sihitud, väga täpselt mõõdetav kõik. Ja siis ei, et ma ostsin selle pärast. Et mul on eluaeg vaadanud, mida nad teevad, kuidas nad teevad juba lapsena, kui ma ei saanud endale lubada sellist ossu, ma vaatasin, et issand kui lahe, et see on kõik see. Mm-hmm. Ja ka see, kuidas, kui me täna see teema kui keskmesse korra tuleme, siis ka see, et kuidas see bränd, millega sul siis mingisugune suhe on, kuidas ta näiteks keelt kasutab. Mm-hmm. Kas ta teeb seda kuidagi lohakalt ja hoolimatult samas kui sinu jaoks on väga tähtis või siis mitte. Ma just tahtsingi järgmisena jõuda selleni, et kui oluline üldse on keelekasutus erinevate reklaamplakatite või millegi muu sellise puhul, et näiteks meenub mõne aasta tagune juhtum, kus Märt Sults Tallinna kesklinna pani üles reklaamplakatid, kus ta siis soovis koolijütsidele head õppeaasta algust ja seal oli, miks see sai palju tähelepanu ja miks see seni maani on meeles, on see, et seal oli päris palju kirja vigu.
Nojah, aga Sults ei kirjutanud seda teksti selliseks sellepärast, et ta ei tea, kuidas õigesti kirjutada. No, ju ta ikka teab. Mina ei mäleta, milline see oli ja miks ja kuidas ta seda just nii kirjutas, et ma ei oska öelda. Aga selge see, et see on väga tähtis. Ja kui seal on koma puudu või arjumatus kohas, aga see on eesmärgi pärane, see eraldi kannab mingisugust sõnumit, sest et see annab mingisugus uue tähenduse. Et siis on kõik väga omal kohal. See on see, millest sa just rääkisid, et keelega võib olla mänguline. Mm-hmm. Et see, et on grammatiliselt vale, ei tähenda, et see ei võiks keeleliselt ikkagi ilus olla. Mm-hmm. Et ta lihtsalt teeb mingit teist asja, see punkt või koma või see mingi sõnakasutus või minu pärast see, et mis pidi ta kirjutatud on. Et me keerasime ühe reklaami lihtsalt teksti tagur pidi, et ülevalt oleks parem lugeda. Mm-hmm. Siin oli kirjutatud, see oli jõulureklaam, siin oli kirjutatud, et Jeesus Kristus palju õnne sünnipäevaks. Et grammatiliselt oli kõik korrektne, aga noh... A emotsionaalselt ei riivanud kedagi, ei tulnud teile pärast? Ei, vastu pidi. Me isegi küsisime Kaarli koguduselt, et mis nemad sellest arvad ja tegime sellest ühiskampaania. Mm-hmm. Ja võin eksida, aga see vist on Eesti kirikut ajaloos esimene ja võibolla, et ka viimane hõbemuna, mm-hmm. mis sellest anti. Aga sellised sõnamängud pigem rikastavad siis keelt? Ja loomulikult, et... Mäletan oma töis elu päris alguses. Minu kõige esimene klient oli kohvõlu, mille suur osa kõigest, mida reklaamist tehti, oli verbaalne. Ja siis ei olnud sotsiaalmeediat, siis kui kedagi miski äiris, siis kirjutati lugeja kirilehte. Ja siis jällegi niimoodi täiesti mängulistel eesmärkidel sihtrühma päraselt meil oli selline fraas, reklaamis nagu, kas ta oli siga head jooki või siga head õlut aastast 1819. Ja siis ilmus kohe täitsa arvamuslugu, või mida lugu, aga arvamuskiri, et siga hea, et sellist asja eesti keeles ei ole, sellist asja ei saa olla, seda oleks pidanud ütlema, kas nii või nii, ja oli kurikiri. Ja üldse mitte meie ise, aga meie head konkurendid ja sõbrad lausa vastasid sellele kirjale, et kulge, nagu ütlesid, et rahu. Aga tänapäeval näiteks ma arvan, et ei oleks selle eest väga kõvasti vastu pead saanud. Aga ilmselt on mingid teised teemad, mille osas tänapäeval inimesed hästi tundlikud on. Ja ikka. Ja, aga siin on tõesti see küsimus, et noh, minu hinnangul mitte sõnad niivõrd ei solva, vaid siin on see vastuvõtja küsimus ka väga tugevalt. Ja me ei saa seda nagu mitte kunagi nagu välistada, et noh, keda mis asja äirib, et kui üldiselt mulle tundub, et turunduses niisugune nagu sõnade tähtsus, mõnes mõttes võtame selline teksti ja ka visuaali puhtus ja selgus, et ilmselt siin ka see sõna, see selgus on hästi oluline, et kui täna ikkagi seda info, noh, müra on täna nii tohutu, et ma ise vaatan küll, võibolla Madis oskab siin isegi täpsemalt öelda, et ma ise vaatan küll, et paljud, vähemalt agentuurid ütleme niimoodi, kes, noh, kelle leib ongi ainult ja ainult turundus, et väga palju seda müra täna oma nii-öelda reklaamidelt nagu eemaldavad, et sul on nagu värvi mõttes, et sa oled, ma ei tea, et sul on üks värv, see on hästi puhas, see on helge ja sul on suured tekstid, et see aeg, kus, et ma ei tea, et mul on A3 plakat, et ma panen kõik kirja sinna, mis ma vähegi arvan, et see aeg on ikkagi möödas, et nagu kogu turundus ja sõnumite loomine läheb ikka hästi sellise selguse poole vist. Üldjoontes muidugi, sest et inimene peab vastu võtma, kas ta sellest aru saab või mitte, tuhandeid turundussõnumeid päevas. Mm-hmm. Ja selge see, et selgus ja konkreetsus ikkagi aitab kaasa. See A3 plakat, mis on tihedalt täis kirjutatud, see võib olla väga omal kohal. Kultuurimaja seina läkki või? Ma ei tea, WC-kabiinis ise kiljelna. Et kui ta on seal, kus ta on asjakohane ja inimene saab sellega läbi lugeda, siis väga tore. Et siin nagu selles mõttes kuldreegleid ei ole, aga jah, selgus ikkagi aitab paremini kohale jõuda kui segadus. No ma usun, et inimesed pärast selle saate kuulamist nüüd tänaval kõndides vaatavad reklaamplakateid hoopis teise pilguga või siis ka sotsiaalmeedias erinevaid reklaame. Aga aitäh Kerli ja Madis täna saatesse tulemast. Aitäh kutsumast. Aitäh Sandra.
selline saigi tänane saade. Aga iga saate lõpus küsime teilt ka head kuulajad ja vaatajad ühe küsimuse, millega saate siis kaasa nuputada ja mõelda, mis võis olla õige vastus. Ja eelmises saates tahtsimegi teilt teada, mis oli eelmise sajandi esimeses pooles sõnastikes silma ava kõrval pupilli teiseks tähenduseks märgitud. Õige vastus on eest kostetav. Kui asendada sõna eest kostetav näiteks kehtivas perekonnaseaduses sõnaga pupill, kõlas väike katkend sellest nii. Eestkostja ei või pupilli nimel kohtu eelneva nõusolekuta käsutada pupillile kuuluvat kinnisasja või kinnisaja õigust. Selline küsimus siis. Võitjatega võtame ühendust ja anname teile teada, kuidas auhinna teieni toimetame. Aga tänase saate lõpuküsimus puudutab samuti sõnumeid ja nimelt soovimatuid sõnumeid. Sõna spam oleme laenanud inglise keelest, kus see tuli rämpsposti tähenduses kasutusele 1990. Aastate alguses. Varem oli spam tuntud aga toote nimena. Üks USA firma turustas selle nime alt üht söödavat toodet. Just selle toote kohta tehtud sketch pani aluse hilisemale interneti ajastu tähendusele. Ja tahamegi teilt teada, mis toidugraam kandis toote nime spam. Kui teate õiget vastust, siis otsige üles Eesti Keele Instituudi Facebooki lehekülg ja pange selle postituse alla õige vastus. Ja järgmises saates siis loosime välja võitja, kes saab Eesti Keele Instituudi auhinna. Mina aga tänan teid kuulamast ja kohtume juba järgmises saates.